Aga nüüd liigume edasi ja järgnevalt on mul hea meel öelda, et lavale ei astu mitte ainult üks ettekande tegija, vaid neid on kohe suurem hulk. Ja riikliku perelepituse kvaliteedist ja professionaalsusest tulevad siis rääkima instituudi meeskonda kuuluvad inimesed, kes on siis superviisor, coach, koolitaja, erihoolekande valdkonna teenuste korraldaja, Ailar Rajasalu, emeriitkohtunik, õppejõud ja koolitaja, Toonald Kiidjärv. Ei ole. Seda ei ole? Ei ole. Ahaa. Me asendame ära. No ma saan aru, jah. Mehed on kõik canceldatud, see on selge. Täna siin ei ole meestel kohta, välja arutub minul. Psühholoog, superviisor, coach ja koolitaja Ingrid Tiido. Me canceldasime ka tema ära soolise tasakaalu hoidmiseks. Kuidas meile liivakuga on? Ma siis tulen. Okei. Siis kohaliku omavalitsuste sotsiaalvaldkonna juht ja koolitaja meile liivakuga. Eks siis, kui alustuseks... Kolmas on ka. Sealt nimekirjad võib veel lugeda. Ja superviisor, coach, koolitaja ja kohaliku omavalitsuste sotsiaalvaldkonna juht. Ülla Kimmel! Ära takurda ära. Parimatest parimad on täna siin. Palun. Anna see pult ka. Muidu me maru staatilised. Ma saan aru, et me teeme hästi kiirelt. Ja need, kes on meie koolitusel käinud, need meie praktikad ka teavad, et me räägime vähe ja laseme kohe osalejatel praktiseerida. Me hoiame seda sama tooni ka täna, eks ole? Ja kuigi meil on nii, et instituudi meeskonnast ja koolitajatest viiest on kohal kolm, siis sellega on ka need harjunud, kes meie koolitustel on käinud, sest tavapäraselt me käime kohal kahekesi ja veame kõiki koolitusmooduleid ka kahekesi. Ehk siis, ei miski tuud siin väikese all. Ma arvan, et see on üks meie instituuti olulistest väärtustest, et me suudame alati ootamatustega hakkama saada ja teine teist katta. Kui rääkida professionaalsusest ja perelepituse teenuse kvaliteedist ja professionaalsusest, siis see on üks viis, kuidas hoida ka seda taset koolitajatena ja koolitusel üleval, et meid on korraga mitu, sest siis me üksteist suudame väga hästi täiendada. Ja nii läbivalt. Ja iga hetk tuleb ju ootamatustega toime tulla täpselt nagu lepitusprotsessis. Ei pääse ootamatustest. Nagu täna, eks ole? Just. Viiest on kolm. Liisalotta alustas tänast päeva sellega, et ta nimetas perelepituse usku. Ja see on tõesti midagi, mida oleme meie ka kõik viiekesi väärtusena kandnud ja küsinud endagest, et mis see perelepitus usk siis on. Ja meie jaoks on see, et perelepituses saab vanemad toetada nii, et lapse vajadused oleksid märgatud ja tagatud. Ja tegelikult, kui me seda koolitusprogrammi kokku panime, siis olid lapse vajadused, nende märkamine, meie jaoks eelkõige see fookus. Ilmselt toimame kõigis oma muudes rollides lapse vajadus ja lapse fookus nii ehk nii kogu aeg ja see on miski, mis meid on motiveerinud. Ja mulle tundub, et ka lepitus on meie jaoks vist see kõige rohkem, et kuidas toetada vanemaid sellest lahutuse kriisist läbi tulema ja kuidas toetada neid inimestena kasvama nii, et nad ise oskaksid oma lastevajadusi hoida. Just ja vanemad ju tegelikult on ikkagi võti läbi kelle me jõuame lasteni. Et ma arvan, me viiekesi poleks siin, täna küll kolmekesti, kui see poleks meie jaoks nagu ülim, et lapsi on või aidata ja nende vajaduste eest seista ja ainult läbi vanemate saame me lepituse näo seda teha. Ja sest meie jaoks perelepituse ja ka koolitusprogrammi ja kogu selle läbiviimisjuurus on kõige olulisem olnud ikkagi, et ei kaoks ära see lapse huvi ja vajaduse fookus. Et see peab olema kogu aeg silmade ees, sest muidu tekib igasugust muud asja sinna vahele ja väga raske on nagu liikuda siis õiges suunas, et suund võib nihkuda. Ja kuidas me täna, nii nagu Merle ütles, et ega me ise oleme suhteliselt need, kes vähe räägivad ja lasevad kohe teistel teha, siis tegelikult tänase ettekande tegemisel kasutame meie enda tänaste riiklike perelepitajatele selliseid tagasiside videosid, kus nad siis said ülesande meie palvel salvestada
tõsi küll, ühe minuti jooksul, mis on keeruline ülesanne, kolm taipamist või teadmist perelepituse koolituselt, mis toetavad ja aitavad olla neil täna professionaalne perelepitaja. Ja need siia jupikaupa, me ei suuda ise ka päris vait olla, et me vahepeal ikkagi räägime vahele, et jupikaupa teie ette siis tulevad ja meil on väga hea meel, kes selle väljakutse vastu võtsid ja suur osa nendest on täna ka siin. Ehk siis saate nendega pärast veel rääkida, kui tundus, et liiga lühidalt oli. Küsige juurde. Nii et aitäh kaas ettekandjatele ja palun laseme Kristjanil rääkida. Minul perelepitajana üks taipamine, mida ma olen avastanud, on see, et usaldada protsessi. Seda meil väljaõppe käigus koolitajad mitmed korrad rõhutasid. Alguses ma mõistnud seda, aga nüüd töös peredega üle aasta juba siis olen taipanud, et tõesti protsessi usaldamine aitab olla kohal ja kuulata neid peresid ja ma naudin ka ise seda protsessi. Aitäh, Kristjan! Lihtne taipamine, eks ole? Mis see protsess usaldamine siis on? Meie armastame öelda, et see professionaalne protsessi usaldamine on see, millest me täna siin räägime, millest rääkis Kristjan ja mida meie ütleme, et usalda protsessi professionaalina tähendab seda, et sa oled ettevalmistatud, sa tead, mis on su töö eesmärk, sa oled tasakaalus, sul on teadmised, et seda kõike teha. Ja alles siis me saame rääkida professionaalsest protsessi usaldamisest ja sellest võimest, mis on ka äärmiselt oluline perelepituse läbiviimisel. Muidu tsiteerides meie kaaskolleegi Ingrid Tiidot, kes ütleb, et muidu me oleme lihtsalt inimesed, kes usaldavad elu, aga praegu me seda silmas ei pea. Me peame professionaalset protsessi usaldamist ka täna. Tulles siia me oleme üsna ettevalmistunud, üsna teame, mida me rääkida tahame. Pelja kukub nii nagu tavaliselt. Ja selle koolitusprogrammi ja selle kvaliteedi hoidmisel oli see üks selge prioriteet, et me usaldasime küll protsessi, nagu Rea rääkis või Liisa Lotta, et see, seal oli erinevaid selliseid käänakuid ja teid ja selliseid tunneleid, aga see protsessi usaldamine ja see ettevalmistus ja see töö selle juures oli äärmiselt oluline, et jõuda sellesse kohta võib-olla, kus me täna oleme. Norra kolleegid poolt toodi siin välja ka see, et lepitaja peab otsuseid tegema, et see on midagi, mida me oleme püüdnud oma koolitusprogrammi panna ja lasta ka koolitatavatel praktiseerida neid päris elusituatsioone ja proovida päriselt, kus on need käänakud, kus lepitaja peab tegema otsuse, mis suunas, millise teemaga, milliste võtetega, milliste vahenditega edasi minna. Et oluline on see, et lepituse protsessis osapooled oleksid hoitud, kõik osapooled. Jah, ja me julgeksime seda usaldada läbi oma professionaalsuse, oma tasakaalu, eneseregulatsiooni. Laseme nad eestal ka rääkida või Natalja. Natalja. Just. Tere, minu nimi on Natalja Kond ja täna ma soovin rääkida perelepituse väljaõppest. Mille poolest see perelepituse väljaõppe oli eriline ja mida ta andis mulle kui tulevasele perelepitele? Ma alustaks sellest, et see väljaõppe oli väga terviklik. Ehk terviklikkus oli esimene kriteerium, mida ma tooks välja. On teada, et perelepituses saavad kokku mitu erinevat valdkonda. Õigus, finants, sotsiaalvaldkond, psühholoogia ja nii edasi. Selge see, et kõik need valdkonnad olid ka väljaõppe käigus käsitletud. Ja terviklikkuse tagas ka selle väljaõppe meeskond. Mitmed oma valdkonna professionaalid, eksperdid tulid kokku ja tegutsesid ainult ühe eesmärgi nimel, et perelepituse teenuse kvaliteet oleks kõrgel tasemel. Nii et ma nägin seda tööd oma silmaga, ma sain väga targaks selle tänu selle meeskonna tööle ja samas ma õppisin ka selle, et see ei pea olema iga valdkonna spetsialist. Aga sul peab olema oma võrgustik, sul peavad olema inimesed sellest võrgustikust, kelle poole vajadusest sa saab pöörduda. Ja seda võrgustikku me nägime oma õppejõudude koostöös. Teiseks, mis on väga tähtis, oli see, et väljaõppes olid läbipõimunud teooria ja praktika. Ja kõige ägedamaks kogemuseks oli just see,
kui ja meie minu unistuseks ka tegelikult ja meie kõikide unistuseks oli näha meie õppejõude just selles töös, päriselt näha, kuidas see protsess välja näeb, perelepituse protsess. Ja see sai tehtud. Nähtu kindlasti julgustas ja tänu sellele me astusime ka tasapisi oma esimese samme perelepituses. Kolmandaks kindlasti on see toetus. Toetus hästi õrnalt ja olime suunatud, hästi toetatud selles protsessis ja oma esimest, eriti oma esimeste sammude puhul. Aruteludel, analüüsidel oli kindlasti oma väärtus. Just nende käigus tekiski tulevase perelepitaja käekiri. Ja lõpuks hästi sügav töö tulevase perelepitaja sisemise potentsiaaliga ja sisemiste protsessidega. Pidev eneseanalüüs oskus märgata, mis sinu sees toimub, oskus märgata, kuidas sa ennast tunned konflikti sees, kuidas sa käitud, mida sa teed, mida sa ette võtted ja just tegemata jätad ka on hästi tähtis. Ja see kõik andis väga palju meile ja mulle. See andis sellist ülevaate, et mis ressurssiga ma sinna lähen, kes ma olen perelepitajana. Ja kindlasti sellest on väga palju kasu. Kui sind see kõik kõnetab, tule ka perelepitusse. Aitäh väikse reklaami eest. Selline reklaami sekund. Aitäh Nataljale, et ma võin kinnitada, me tegime selle nimel väga palju tööd, et meie koolitus ja koolituskava oleks struktureeritud ja terviklik ja kompaktne ja et ei kujuta ette, kui palju sellele eelnes tööd, et loominguline vaim hõljus meie meeskonna kohal, aga oli palju sisemisi heitlusi ja omavahelisi vaidlusi, et mida siis võtta ja mida siis jätta. Ehk et see perelepituse valdkond on ju hõlmab väga palju erinevaid valdkondasid ja tõesti oli keeruline valida, et mis siis läheb sisse ja mis mitte. Siin slaidil te näete perelepituse lille, mis iseloomustab seda, kui palju erinevaid valdkondi peavad olema professionaalsele lepitajale tuttavad. Ehk et me räägime ju hästi palju suhtlemises. Lepitaja peab olema väga teadlik ja orienteeruma suhtlemisteooriates. Ja järgmine siis konflikt. Ehk et see on see kõige keerulisem osa, kuidas mina ise ennast konfliktist tunnen, kuidas ma konfliktiga toime tulen, kuidas konflikt käitub vanemate puhul. Ja ka lojaalsuse konfliktist räägiti täna, et see on ka ju väga suur konflikt, eriti mis puudutab lapsi. Kindlasti me väga oluliseks peame emotsioone, toimetulekud emotsioonidega ja teadlikus sellest, kuidas emotsioonid tegelikult võivad protsessi mõjutada, võivad meid endid mõjutada, et toimetulek nendega nii seal protsessis kui ise endaga. Palju küsimusi kindlasti on õigusvaldkonnas, need said kajastatud ja mis ikkagi kõige tähtsam, et lepitaja ise on ju see kõige suurem tööriist, teadlikus ise endast, eneseanalüüs, Ja muidugi need lapsed, et see meie koolituskava oligi üles ehitud selle peale, et lapsed on fookuses. Mis on neile vaja, mis on pere enda eesmärgid, et me neid ära ei unusta, et lepite oskab minna selles suunas. Tõsi küll, see oli tegelikult, kui te mõtlete, väga suur väljakutse, kui äkki öeldakse, et nüüd riiklikud perelepitajad ja koolitusprogramm ja et mida siis võtta ja mida jätta ja see vastutus ja kõik see kokku ja teha seda kompaktselt, et tehke selline, et see mahuks 160 tunni siis ära või noh, eeldus on see, et see ei saa väga pikk olla, et see peab andma sellised noh, selged, väga selged sõnumid, et jah, see oli suur väljakutse ja see oli meile muidugi siuke väga hea arengukoht ja selle üle me rõõmustame siia maani, et me selle vastu julgesime võtta ja nagu toimetama hakkasime, sest meie endi jaoks oli see väga arendav ja väga õpetlik ja me õppisime väga palju juurde selle käigus. Ja ilmselt mõned teemad, mis oleksid vajanud võib-olla rohkemat aega või pikemat tähelepanu, et see on olnud selline kaalumine, et millele me anname rohkem aega, et
kas me loeme teoorialoengut või me laseme tulevastel lepitajatel päriselt lepituse protsessi ise teha ja harjutada seni, kuni protsessi osad on kätte või pähe või ma ei tea, üdisse kulunud. Ja nii nagu siin on täna kõlanud, et lepitaja on see, kes peab kogu aeg ennast arendama ja juurde õppima. Et aluskoolitus on alus fundament ja siit saab ainult edasi minna ja see vastutus on iga ühel. Aga vaatame, mis Liina räägib. Tere, olen Liina Kohu ja olen 23 aastat töötanud sotsiaalvaldkonnas ja ennast pidevalt täiendanud. Nii leidsin ka mingi hetke ennast perelepitajate väljaõppes. Mis mind aitab siis olla professionaalne lepitaja, mis oskuseid ma koolituselt sai? Iga lepitaja teab, et hinnanguid me anda ei tohi. Ja neutraalseks jäämine on üks tehnika, mida saab õppida. See on suur ressurss, neutraalseks jäämise oskus. Ja seda oskust sai kinnistada koolitusel läbi praktika. Mina olen lahutatud oma laste ja isast ja tean, et see protsess on valulik, eriti laste jaoks. Paarisuhte tasandil möllavad emotsioonid tihti peale lämmatavad selle vanemlussuhte. Ja et lapsi mitte relvadena kasutama hakata, ongi vaja neutraalset kolmandat, professionaalset perelepitajat, professionaalset perelepitusteenust. Veel mõned teadmised, oskused, mida antud koolituselt sain, on kindlasti protsessi juhtimine, konfliktist välja tulemise juhtimine, laste kaasamine, nende heaolu eest seismine, süsteemse vaimse viisilise vägivalla äratundmine ja kindlasti ka enesereflektsioon, mis on professionaalse perelepitaja üks olulisemaid tööriistu. Aitäh! Aitäh. Ma panen Liina selle imeliste inimeste nagu Liina rääkis, et tegelikult kõike saab õppida, et teie usute ka sellesse. Küsimus on selles, et kuidas seda nüüd õpetada, eks ole, seda, mida saab õppida ja niimoodi õpetada, et see nagu kuidagi nagu oleks tulemuslik ja saaks kinnistatud. Et me olime, nagu sai räägitud, üsna suure väljakutses ja kuna perelepitajal on tegelikult kõige olulisem tööriist, on perelepitaja ise oma persooni, oma isik omadustega ja nagu meil kõigil on tugevused, meil on kõigil arengukohad ja milline siis see perelepitaja isik, milline on ideaalne perelepitaja. Et see lill on nüüd tegelikult väljaõppe raamatust, et oleks viidatud, siis see kajastab nüüd kõiki perelepitajale olulisi isikuomadusi, mis peavad olema temal üle keskmise esindatud. Kuidas teile tundub, üsna ideaalne inimene, eks ole? Aga meil on sellised juba. Ja olid juba enne. Küsimus Rea on selles 30+. 30+ sellist perelepitajad, inimest, kes töötavad, plus need vaata kuni 50, kes on koolituse läbinud, nad on kõik selle tee läbi käinud ja see oli teadlikult meile ja süsteemselt nagu protsessi algusest läbivalt sisse planeeritud töö perelepitaja isikuga. Noh, õnneks me kuulsime nüüd tagasisidest ja natuke saime seda enne ka, et noh, midagi on ikkagi õnnestunud, et perelepitajad on kõik aru saanud, et nende isikuga kogu aeg midagi toimus. Et see areng, et nad näiteks alustavad esimese mooduli minu mõelest juba teisel päeval sellega, et nad saavad sellise töölehe, kus nad saavad ise vaadata, et kui kaugel neil, kuidas nad ise hindavad, millised isikuomadused neil on nüüd niimoodi 10 peal ja kus need teised võiks olla. Ja tegelikult selle alus ei ole mitte see, et hinnata, et milline ma olen, milline inimene ma olen, vaid vaadata kõigepealt endale otsa, et noh, kus kohal, kus ma üldse endasse suhtun, sest perelepitaja peab olema suhteliselt ennast juhtiv, enesekindel, sellise adekvaatse enesinnanguga inimene ja Liina ütles, et seda kõike on võimalik õppida, on. Me kõik oleme kunagi olnud teistsugused, ütleme. et ei ole kellelgi kohe alguses õnnestunud marssida kuugi sisse ilma ärevushäireta lava peal seista ja see väike ärevus on siiamaani meilgi sees vaatamud sellele, et me seda oleme pidanud treenima, ehk siis treening, teadmised ja tööisendaga ja perelepitajad liiguvad meil kvaliteetse teenuse andmise suunas või on juba seal kohal, aga seda oskab tiim paremini hinnata.
Jaa, mina jäin vaatama seda lille ja mõtlen, et huvitav see huumorimeel on, miks see seal nii väikselt on selle väikse mulliga, et tegelikult ilma selleta selles raskes protsessis ei saa. Et... Mina ütlen üle, et mullide suurus ei ole absoluutselt mitte mung tähtsust, kui see tekst ära mahuks. No ilmselgelt oli. Meie nautisime protsessi ja ma väga loodan, et ka kõik, kes osalesid koolitsel, et enesearang on alati valus. See käib asja juurde, aga seal peab olema ka lõpus ka, et kui nalja ei saa, siis ei mängi. Aga seda meil oli. Ja nalja meil sai, eks ju? Joo. Mõned, kes on käinud, need teavad. Joo. Ja et see eneseteadlikkus aitab tõenäoliselt ise enda triggerid, enda perekonna loo, kultuuri, usud, tausta, mingid muud väärtused korraks kõrvale panna ja olla neutraalsena olemas lepitusprotsessi osaliste jaoks, sest uskuge, me kõik lepitusega ühel või teisel või rohkemal ja vähemal moel kokku puutununa teame väga hästi, et vahel on väga selge, kummal vanemal mulle tundub, võiks olla nagu rohkem õigus. Aga et kuidas ma suudan olla selles protsessis kohal mõlema jaoks ja hoida seda, mis siin enne ka lavalt kõlas, et vanem tunneks, et ta on neutraalsena võetud, mitte et lepitaja oli kohe algusest kellegi teise poolt. Ja minu poolt üldse on. Kuidas ära tunda see, et kui sul enda sees hakkab tärkama see, et sa, no, me kõik oleme inimesed, meil kõigil on erinevad seosed, aga kuidas see nagu protsessis ära tunda? Et kas see on nüüd minu lugu, mis seal käib, või see on selle paari lugu ja kuidas sellest enda loost välja tulla, et protsess edasi juhtida, et kõik sellised teemad ja kuidas saada üle sellest, et õudselt taks öelda, kuidas õige on. Sest noh, ega me inimestena näeme, professionaalidena ka näeme seda, aga et kuidas jõuda selleni, et vanemad hakkaksid selles suunas liikuma. Mitte seda, et perelepite ütleb, et ja see on see ootus, et me kõik teame, et me liigume ühiskonnas ka inimestena sinna, et keegi tugevam kohtunik ütleb, kuidas on õige, aga et kuidas jõuda täna Eestis ja liikuda sinna suunda, et me tegelikult ise teame ja vanemad oma laste eksperdid, et kõik see oli õpetamisel ka väljakutse, et me võime ju rääkida teile, aga kuidas seda teed, eks ju. Lähme edasi või? Lähme, nüüd vaatame küll, mida oled Ester rääkinud. No lõpuks jõudsid ära oodada. Jõudsin. Tere, mina jõudsin perelepituse koolitusele olles pereterapeut ja töötanud nii perede kui paaridega, seal hulgas nende paaridega, kes kaaluvad lahutust või on juba lahku läinud. Ja kohati ma tundsin, et enne kui teraapiaga edasi minna, et suhte kvaliteet muutuks paremaks, vahevad nad mingid baasi, mingid sellist baas kokkulepped, mis aitab edasi. Ja see oligi võibolla see ajend, miks ma sinna koolitusele läksin. Ja ühtlasi oli minu jaoks dilemmaks, kuidas ma siis neid rolle lahus nii-öelda hoian, et kuidas ma olen pereterapeut ja kuidas ma olen perelipitaja. Ja täna ma sain need vastused kätte ja südame rahuga toimetan nii pereterapeutina kui ka perelipitajana. Ja perelipituses on kindel fookus, see aitabki seda rahu hoida, sest et me keskendume vanemlusele ja see aitab vanematel kuidagi püsida. Ja püsida selle juures, et lapsed vajavad seda, et nad oma vahel kokku lepivad. Ja mis kõige tähtsam, vajavad lapsed seda, et vanemad on dialoogis oma vahel. Ja minu jaoks ongi suurimaks rõõmuks näha, kuidas protsessis hakkavad vanemad oma vahel rääkima konstruktiivselt, ilma, et nad süüdistavad üksteist või annavad teine teisele hinnanguid. Vot see on äge koht, see on võit. Ja koolitusest endast, see oli väga tore teekond, umbes pool aastat koos gruppiga, särtsakate koolitajatega, kus me hästi palju katsetasime. See oli tõepoolest väga praktiline koolitus, saime olla perelepitaja rollis, lapse rollis, vanemate rollis, diskussioonidest ja aktiivselt, see oli tõeliselt äge. Ja ma olen väga rahul, sest ma näen, et see toimib. Ma näen, et vanemad hakkavad oma vahel rääkima ja on ka vanemaid, kes on pärast tunnud huviteraapia vastu ja läinud edasi tegelema oma suhte kvaliteediga, nii kooslastega või kahekesi. See on tõeliselt inaline. Nadja küsis selle küsimuse, mida tegelikult küsitakse rohkem kui, et mis vahe siis on teraapial, pereteraapial ja perelepitusel. Ja võibolla veel millalgi, mille poolest kohtus oma asjad, oma pereasjad arutamine kuidagi erineb. Et, ja on selge, et tema, Nadja oli üks, kes tuli selle küsimusega, et no mis vahe neil on,
minul on hea meel selle üle, et ta sai selgeks. Järelikult midagi me tegime väga õigesti. Ja see tegelikult, miks see küsimus oluline on, on see, et koolitusele tulevad erineva sellise alus kõrgharidusega inimesed täiesti erinevast valdkonnast ja oluline on ühtlustada see tase või jõuda kõikide nendeni läbi nende küsimuste. Et mõnel juhul on meil inimene, kes on advokaat, kes on juriidilised õpingud lõpetanud ja siis me lähme selle peale, et mis asi on see teraapia ja kuidas seda nagu perelepitusprotsessi läbi viia nii, et kuidas see eristuks, et mis siis on siis teistmoodi, kui ma seda juriidilist nõustamist teen. Nii nagu terapeudil on küsimus, et mis ma nüüd teistmoodi teen, et ma noh, ju teen midagi. Et kus see kooskõla on ja kuidas tegelikult on oluline, et kasvaks välja, eks ju, perelepitaja see oma identiteet, et minu enda käekeri sellise kõigi oma taustteadmistega, et see on hästi oluline, et see välja tuleks iga ühe oma tugevuste pealt. Ja tõepoolest kõik osalejad said esimesest moodulist peale proovida ennast perelepitaja rollis, aga asetada ennast ka lapsevanema rolli, kogeda seda, kui lepitaja teeb midagi, kasutab mingeid sõnu, võtab mingi hoiaku, toob midagi ruumi kaasa, kas see ruum, kus ma töötan, töötab minuga kaasa, kuidas ma ennast tunnen, kuidas ma tunnen ennast, kui ma olen isa rollis, kuidas ma ennast tunnen, kui ma olen ema rollis, kas mul lepitaja oli hea olla. Ja lapsemoodulis on ju, mängitakse läbi ka lapse rolli, mis on minu mõelest väga silmi avardav, et päriselt ikkagi tunda, kui keeruline selles toksilises konfliktis on lapsel olla, et need rollimängud on tõesti väga-väga palju toovad avastusi. Ja rollimäng on mäng ainult niivõrd, et meil ei ole päris inimesed kohal, ja. Aga need lood on inspireeritud meie endi päriselu praktikast. No, võiks nad... öelda praktika väljakutsetest isegi, sest me kõik oleme praktiseerinud perelepitajatena. Ja rollid lähevad koolituse kestel järjest keerukamaks, järjest rohkemaid väljakutseid pakkuvaks, kuni siis eksamil suudavad kõik koolitusel osalejad teha sellise näidisprotsessi. Nii et rollimängudega on põnev. Siin on üks pilt, kõik, kes on osalenud, tunnevad ennast ära, et see muutuste ja ootamatustega toimetulek, et me tegelikult startisime COVID-i kriisi ajal ja oleme läbi teinud koolitusega kõik need muud kriisid Eesti ühiskonnas ka. Ja seda enam oleme väga tänulikud selle eest, kui seal tuli osalejad. Me viisime läbi kõik koolitused kontaktkoolitustena ja olime graafikus, on mul õiguseks juba. Et me püsisime kogu aeg nagu õiges tempos. Väljakutseid oli, siin on näha, üks pilt oli veel maskidega, eks ole, et meeldetuletuseks, kes unustas ära, et vahepeal olid maskid ja mõned, ma pean ütlema, et mõned inimesed seal on need nii-öelda kaduma läinud perelepitajad, kes on tänased koordinaatorid. Et nüüd ei teagi, kas rõõmustada või kurvastada selle üle, aga pakt on see, et ka selles rollis on eks ole äärmiselt oluline, et sa teaksid, mida tunned perelepide või on need asjad, mis on hästi olulised. Et see ilmselt on see, milleks te olete väga head nõustajad. Ma usun, et see on sellest. Aga anname hästi lühikseks hetkeks sõna Marinale, sest meie aeg on täitsa halastamatu. Koolitajate poolt pakutavad treeningud olid äärmiselt praktilised. Koolitusel kõik kavandatud teemad olid läbi võetud, teadmine kinnistatud. Olen õppinud ennast analüüsima, ning enda sisse vaatama ning tänu sellele ka teistest paremini ei aru saama ja leppima. Kindlasti perelepitaja peab ennast pidevalt arendama. Ja et Marina veel kord kordas ja aitäh Marinale, kui oluline oli see, et oli palju praktikat. Ja lisaks sellele, et palju treeningud sai tehtud, võtsime ikkagi läbi ka erinevad metoodikaid, mida saab kasutada, et kui lepita ise on tööriist, siis tegelikult on ta veel natuke veel on tal tööriistasi. Tal on oma struktuur teada lepitusel, seda tuleb muidugi hoida vastavalt loole. Kindlasti me metoodikana õpetasime ajahoidmist ja meil vaatab ka aega, kiirustan, et ajahoidmine on väga oluline tempo, kuidas pause pidada, kuidas aeglustada,
mis on päris keeruline ettevõtmine, kui on üks emotsionaalne lugu sul vastas. Ja kasutasime metafoorikaarte, konstellatsiooninukke, sest visualiseerimine on alati see, mis vanematele toob mingid aha-efekte, et algul tunduda, et mis need puunukud siis nüüd nii väga on, aga üllataval kombel need toimivad suurepäraselt. Ja ka erinevate tõesti paberilehtede, mis iganes pabertahvli kasutamine, et on veel ka neid asju vaja. Kõike me ei saa arvutis teha, aga visualiseerimine toimib. Mm-hmm. Anname sõna. Ja, anname sõna Rihola. Nii, räägin siis kolmest asjast, mida olen oma perelepituse koolitusajast pidanud tänaseni oluliseks. Võtaks need kokku sellise kolme märksõnana nagu jälgi, selgita ja kuula. Jälgi, mida sa räägid, kuidas oled ja käitud. Kuna lepite olek, tema öeldu, tema tehtu, toob kaasa vahetult vanemate reaktsioone. Mida vähem me nendes reaktsioonides oma olekuga ja öelduga sekkume, seda suurem on lootus edukale lepitusele. Selgita. Selgita perelepitusprotsessi alguses rahulikult. Vanematele kogu protsessi olemust, loodavad keskkonda, reegleid ja lepitaja rolli selles. Pea meeles, et see antav selgitus kandub kogu lepitusele ja kerkib tihti protsessi kestel esile. Mida paremini on tehtud selgitustöö, seda parem on protsessi juhtida. Kuula. Kuula, mida vanemad räägivad. Erista olulist ebaolulisest. Ainult sedasi on võimalik aru saada ühisosast ja sellest, kus king tegelikult pigistab. Need olid niisugused kolm märksõna, mis minule koolitusajast tänaseni väga-väga aktiivselt kasutuses on. Aitäh! Aitäh! Ja ma hästi kiirelt nimetan selle, kuna te lugedoskavad kõik. Ilma ütlematagi, et tõepoolest lepituse koolitus lõpeb sellise kirjaliku eneseanalüüsiga lisaks sellele pidevale suulisele eneseanalüüsi tööle ja seal vaatab siis lepitaja nii enda kompetentse, enda isikuomadusi, kui ka teeb oma vähemalt ühest perelepituse protsessist kirjaliku analüüsi. Aga vaatame, mida Kai arvas, kuidas tema koolituselt midagi kaasa sai. Perelepitajaks õppides taipasin, et kogu perelepituse protsess ei ole kunagi ette planeeritav. Pöörded, mis selles protsessis toimuvad, on ootamatud ja nendeks ei ole võimalik ennast päriselt ette valmistada. Küll aga läbitud kogemuspõhine õppe andis mulle palju vajalike ja praktilisi toimetulekumehanisme, mis aitavadki mind erinevate olukordadega hakkama saada. Seda kõike toetas kindlasti ka suur superviseeritud praktika osakaal, mis andis mulle hea põhja ja kindluse alustada tööd riikliku perelepitajana. Mulle endale oli väga toetav kogu õppeprotsessi ajal toimunud sügav ja juhitud enesereflektsiooni protsess, mille käigus paigutusid omandatud teadmised ja oskused ise enda väärtushinnangute skaalale just nii, et selle tulemusena on kujunenud minu kui perelepitaja eetiline tööstiil. Aitäh! Kaile! Aitäh Kaile, neid on nii põnev kuulata. Me natuke varastame seda aega, sest video näitame ära. Paar minutit. Igal juhul see väljaõppe oli struktureeritud ja kompaktne, et mul on hea meel kuulda, et õpilased seda ütlevad. Tegelikult see, mis sa ütlema pidid, on see, et meie arvates tuli see nii välja. Me oleme ju piisavalt kiitud. Aga kuna Tuulibritt juba ei anna meile aega, siis lubame Kairitil viimasena peaaegu, et lõpsena öelda. Selleks, et olla täna hea perelepitaja, sain mina koolituselt kaasa olulise taipamise, et kokkuleppe, mille vanemad sõlmivad, on nende dokument ja nende kokkuleppe. Mina olen vaid ainult nende abiline, peegeldaja, suunaja, toetaja sellel teekonnal. Hea meetod, mida selleks kasutada, on visualiseerimine. Nukud, kaardid, sedelid,
teemade üleskirjutamine, igasugused diagrammid, et näidata, mis on see ühisosa, mille üle nad tegelikult vaidlevad. See aitab väga palju vanemaid edasi, nähes, et nendel on ka väga palju ühist, kui nad näevad seda piltlikult oma ees, oma laual. Ja loomulikult perelepituse struktuur, kogu selle ülesehitus on oluline, mille ma koolitused kaasa võtan. Aga kõige olulisem selle struktuuri algusetapp kokkulepete osa, mille juurde tuleb konflikti olukorras tulla ikka jälle tagasi. Need lugupidavad suhtumised, teinedes aksepteerimine, kokkulepete meelde tuletamine aitab pingeid maandada ja vanemaid jõuda taas konstruktiivsele koostööle. Kogu koolitus oli väga kompaktne ja välja tuua, mida eriti olulist on suhteliselt keeluline. Aitäh selle võimaluse eest! No nii, me oleme jõudnud ainult paari minutit meile antud aega ületades selle kokkuvõtte, nii et Lepituse Instituut tänab. Me vist täname selle, mille ja kelle eest, eelkõige selle võimaluse eest, et aitäh koostööpartneritele, aitäh meile seda võimalust andmast ja meid kutsumas seda lahedat teekonda jagama või looma ja aitäh kõigile, kes koolitusele tulid. Te olite äärmiselt vahvad ja meid väga arendavad. Absoluutselt. Ja aitäh kaas ettekandjatele. Ja, suur tänu võtna. Aitäh. Aitäh. Aitäh Donald Kiidjärvele, et ta Lepitusinstituudi naistrio lubas täna siia lavale. Ja aitäh loomulikult kõikidele, kes siis andsid oma tagasiside sellele koolitusele ja selle järgi kõlas küll see õhus, et see on läinud väga asja ette. See asi töötab ja loodetavasti see kestab ka edasi.